Silakan sama rekaman. Tapi ini sudah ya? Udah, cuma dulu pasang penerangannya. Ada, Ada no? Ya, udah. Di mobilnya. Kamu mau punya rumah kan? Bikin berapa ituan ya? Ganjal kayunya. Apa? Yang berapa ituan? Nanti pasok berapa? Hah? Triplek berapa mili? 8, 10. Papan. Nah, papan. Papan kan 2 cm tuh. Nah, Papan cor. nah, Pakai kayak gitu. iya. Kalau pakai triplek ini mah nggak bisa ya? Triplek bisa. busuk dia. Papan cor aja gitu. Iya. Potong kecil. Mungkin 8 ya. 8 biji. Iya. Ukurannya beda nih gede nih. Rep, udah belum, Rep? Udah. Ya udah, terus.